Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13, 14. Awˬ lawn k'o, cuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve caˇ tuˬ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve kaˇ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ la tuˬ, laiˉ pawˆ te jawˬ ve pa taw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ caˇ ve htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ haꞈ ve leh, teˇ maˬ lehˬ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, caˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, ceuˬ a laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ, meuꞈ a laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ, geuꞈ a laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ. Geuꞈ k'o chaw zuhꞈ muiˉ geuꞈ a laˇ kaꞈ yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, awˬ to uiˍ k'o uiˍ, i k'o i ve hk'e le hawˍ ve hk'e le g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve caˇ tuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ law. Ngaˬ hui awˬ caˬ hk'a awˬ te caˇ ve, shu awˬ jawˬ hkaoˍ monˇ caˇ ve, chi hk'e pui daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ ve leh, venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ chiˇ daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve laˇ, maˇ heˆ k'o caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo calorie tehꞈ k'oˆ ve, caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ hk'aˬ ma hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Europe mvuhˇmiˬ caˇ ve teˇ ceuˬ, USA hpawˇ caˇ ve teˇ ceuˬ, Asia mvuhˇmiˬ lo caˇ ve teˇ ceuˬ, k'o hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ caˇ ve k'o teˇ ceuˬ, Hindu caˇ ve k'o teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve k'o teˇ ceuˬ, Buddha hpaˍ shaˍ caˇ ve k'o teˇ ceuˬ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ peu daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw leh g'a caˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. Ca caˇ ve htaꞈ, nawˬ caˇ ve htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ caˇ tuˬ htaꞈ caˇ k'o awˬ chaw yaˇ ehˉ law. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ceuˬ puiˉ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ceuˬ le, a puˍ a pi aˬ htoꞈ ma ceuˬ le. Nawˬ caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi k'o, nawˬ chi, nawˬ chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma caˇ chehˇ ve le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw caˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ co ha hpawˇ lo yaˇ ehˉ laˇ, chaw mawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ caˇ ve htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, co ha hpawˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ ve caˇ tuˬ lehˬ, cuˇ g'uiˬ hpehꞈ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ co ha ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh, yawˇ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Cuˇ g'uiˬ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ taw laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hkawehˉ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Ngaˬ Pawˇluꞈ ve chaw yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ, Ngaˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceh ceh, nawˬ hui miˬguiˬ yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. K'o, co ha hpawˇ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve, co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve law le. Hkawehˉ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, shaˍ laꞈ leuˆ ve, le shaˍ laꞈ leuˆ ve, ngaˬ awˬ Pawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ bon maˍ laˇ k'o na sha jaˇ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ geh laˬ leh bon ca maˍ la nyi, a lo shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˍ k'o na sha jaˇ, chi ve teˇ g'aˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, fuiˍ daꞈ chehˇ ve, shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na. Shaˍ laꞈ ve mawꞈ k'aw hk'aw na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ cawˇ ve tehꞈ dawˇ ve, co ha hpawˇ yaˇ ehˉ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve ceˇ. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ hkawehˉ daꞈ ve, teˇ moˍ leh teˇ moˍ yaꞈ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ co ha hpawˇ cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawehˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la peuˬ ve k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ le k'oˆ ve hk'oˆ lo maˇ caˉ daꞈ law. Hkriꞈ yaˇ te ve maw jaˇ awˬ kaꞈ nawˬ lehˬ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ hk'aw ve, shu mawˇ sheˉ leh ve, chi ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, nawˬ miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve chaw, co ha hpawˇ k'o maˇ uiˍ sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw shu aꞈ maˇ shuˍ a lo nawˬ hui k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ, ha k'aˉ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve chaw lehˬ, co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu te ve htaꞈ hkawehˉ ve chaw kaꞈ co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ-aˬ, ngaˬ puiˉ-aˬ, ngaˬ cheuˬ-aˬ, ngaˬ te g'a, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve, shaˍ tiꞈ te loˬ. Yaˇ ehˉ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, co ha hpawˇ uiˍ la peuˬ ve heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ sheh ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka nehˉ 14 awˬ hk'aw lo, heh ve caˇ tuˬ lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ mawˬ ve kaˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ la tuˬ, laiˉ pawˆ te jawˬ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ mawˬ ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve, naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ ve, leh a shu yawˇ awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ la ve jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, laiˉ pawˆ te jawˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ tawˇ ehˉ nyi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve maˇ te. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ k'o, shu shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve maˇ te. Maˇ heˆ ve k'o, chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ te. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve Yoˇsehꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ, awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh ngaˬ geh ca zuhꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ heˆ heˆ hk'aiˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ-e taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw mawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve k'o, shu a hkaw-anˬ piˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ hpaw-e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ mehˆ bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ htaꞈ neˇ htaꞈ taˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ poˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve pa taw, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-e ve, G'uiˬsha aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo maˇ ponˬ piˇ. G'uiˬsha awˬ to peu aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw ca loꞈ chehˇ piˇ ve, ca chiˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ ha monˇ leh suh kaꞈ, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ-a ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ, aˉ poꞈ kaꞈ aˬ miˍ maˇ monˇ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh loꞈ chehˇ-a ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh kaꞈ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ maˇ cheꞈ. Anˇ tuˬ chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ leh, daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hpeuꞈ maˍ liꞈ 2:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shaꞈ tanˇ leh suh law hk'a tiꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chaw, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˬ ve chaw, Hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve maˇ cawˇ ve le, hk'aˬ ve daꞈ ve le, maˇ daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve, co ha hpawˇ uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a tuˬ ve chi sehˉ g'a k'oˆ ve awˬ k'o, co ha hpawˇ uiˍ la peuˬ ve, heh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi k'o, yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ laˇ, chaw mawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ laꞈ haˉ fuiˍ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ chi awˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ gaˇ ve yoˬ law k'o, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve lehˬ ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ chehˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ le. Tzuhˬ dawˬ chehˇ laˇ, fiˍ dawˬ chehˇ laˇ, yaˇ maˆ dawˬ chehˇ laˇ, chi ve lehˬ nawˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a nyi sheˍ. Hpu leˬ guiˇ leh taˇ pyawˬ te chehˇ laˇ, sheˉ lai ve htaꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ laˇ, mehˆ leh a shu yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve hk'aˇ suh te chehˇ laˇ, a shu yawˇ paw sha ve hk'aˇ suh nyi ma uiˍ chehˇ laˇ, chi ve kaꞈ nawˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, co ha hpawˇ ve cuˇ g'uiˬ dawˬ ve yaˇ ehˉ k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ k'o, co ha hpawˇ yaˇ ehˉ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o, chaw heh ve caˇ tuˬ uiˍ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, bon yehˬ k'ai ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon yehˬ k'ai ve, hpu taˇ keu ve teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jiˇ luꞈ yaˇ veuˬ, haꞈ yuˬ yaˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a henˇ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ maˇ hpehꞈ leh co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ te biˇ te hawˉ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve leh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve, deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ hpoˇ ehˍ shaˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve chaw ponˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw lo chi g'a te meuˇ laˇ kaꞈ, nawˬ bon kanˉ te yeˬ ve maˇ loˍ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. Oˇ maˇ leh peuˬ G'uiˬsha bon shiˍ, ngaˬ bon shiˍ nawˬ k'o cawˬ maˇ peuˬ. G'a hui ve mehˇchawˇpaw bon piˇ taˍ. Ka tiꞈ chi ve nawˬ po tehˬ taˍ peuˬ. Mawˇ hpfuhˇ hawˉ ve chaw jehˬ kuiˬ cawˬ taˍ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ po cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ po cawˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ bon shiˍ nawˬ po cawˬ maˇ peuˬ. Oˇ maˇ leh peuˬ G'uiˬsha bon shiˍ, ngaˬ bon shiˍ nawˬ po cawˬ maˇ peuˬ. Nyi ma g'a nyu ve chaw bon caˇ sheˍ. Ngaˬ hui htawˇ